cendane, pakainya kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung gue kudu permisi. Waduh, mereka punya abang. Nah, punya gua. Bang, gua mah maafin ayah sama rombongannya Bang Apul. Gua kedatangan ini enakin aja dari sore semuanya. Lumayan jamin, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat, ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ayah datang sama rombongannya Bang Apul dengan segala hormat. Mau dibina dengan hati. Jadi lu udah berniat datang kemari, Bang? Oh, dari subuh dan niat, Bang. Dari subuh. Iya. Emang kalau makan buah kenari jangan telan biji-bijinya. Kalau emang Bang Aput udah niat datang kemari, nih gue pengen tahu apaan aja. Tapi nggak terlalu mengurus. Gua belum tahu apa hajatnya. Dia belum tahu apa dia mau sholat Jumat ntar. Ya kan? Abang belum bilang mau kemana? Tuh, lu manggut aja. Apaan, Bang, hajatnya? Bang, kata Bang Aput, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksudnya, Bang? Kalau bukan lantaran suara yang cantik yang ada di dalam. Nih, ngebakan nih Bang Aput nangis-nangis bilang mari. Lantaran siapa? Suara. Oh, Ara. Juragan gue berarti. Nah, babi siapa ini tahu kagak? Takutnya salah. Mahmud Tahyudin. Pak, bener, Pak. Namanya, Pak. Oh, Bapak Tahyudin. Siapa? Bapak Tahyudin. Bapak Tahyudin. Oh, berarti juragan gua. Iya, bener. Boleh masuk ya? Eh, ntar dulu belum pengen masuk-masuk aja. Eh, Bang, gue salah lu beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Eh, gue salah lu datang kemari, tapi sayang, Pohara udah ada yang punya. Wah, udah yang punya. Tuh, ada yang punya tuh. Itu yang baju oren. Eh, gue bilang Bang Aput, punya lu pulang aja kawin sama janda belakang. Iya. Kita balik lagi. Tuh, bongkosin. Eh Bang, kata Bang Aput, celutuk kuburan sini, kuburan Islam nih, ngajiin. Ternyata pohara yang cantik udah dia punya nih, Bang Aput gak ngerti bisa jadiin. Jadi kagak ngerti, Bang. Kagak ngerti. Jadiin. Eh, Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan kaki kesampean. Tuh, bongkosin pulang. Iya. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Berkata air jatuh bakalan tanah nih, siapa pun gak bakalan mundur. Hebat dia nggak bakal mundur. Besar rame kok giginya. Eh, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Eh, palang pintu tetap nggak ngizinin masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau masuk sini ada syaratnya. Bang, kalau mau dapetin perawan sini ada syaratnya nggak Ada palang gampang. pintunya, Bang. Ada palang pintu. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta, Bang Aput gigitin. Kuat giginya. Eh, kalau abang maunya begitu syaratnya coba tolong disebutin. Jadi lu pengen tahu apa syaratnya? Iya, Bang. Eh, Bang, kuda lumping dari Lawang kedipin mate cari menantu. Eh, pasang kuping lu terang nih hadapnya gue satu persatu. Maju. Ker. Eh, Ayam apa ayam. Bukan masih jagoan. Bang, ada sawah ditanemin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna anak Betawi kalau nggak bisa main pukul. Mantap. Bang, kalau dapat di sini mesti berkelahi, Bang. Ini jagoan nih. Bukan tukang ojek depan gue panggil. Modelnya begini amat nih. Oh. Oh, syaratnya berkelahi, Bang. Apa ya? Silakan gue kepanasan. Oh, juragan gue panasan. Jadi syaratnya harus bisa berkelahi, Bang. Berkelahi, Bang. Bang, Syaratnya. ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa Bang Aput beli. Maksudnya, Bang? Musuh nggak pernah ayah cari, tapi kalau udah depan mata pantangan buat ayah lari. Bintang sawan awan ayah hitungin 1001. Berapa banyak di duren sawit abang punya jagoan? Nih, jawar-jawar Bang Aput yang bakal ngadepin satu persatu. Mana jagoannya? Bang. Ya, jagoan, Bang, cacingan begini jagoan. Makan udah ngopi nih. Makan. Oh, dalam Bang, mana? sabet kiri, sabet kanan, belajar silatnya di kelurahan. Serakah lu. Saya empat sama dia punya permainan sedikit, saya punya kebolehan. Boleh nih. Tidurnya di pohonan, Bang. Udah sakti, Bang. Punya rumah. Oh, punya rumah. Oh. Ini jadi jagoannya Bang Aput nih, Bang. Oh, Cukup. siapa ya? Jangan banyak-banyak. Kenapa banyak? Hah? Banyak dikit bayaran sama. Waduh. Eh, udah kawan. Nambahin. Iya, dilemparin nanti dari atas. Duit. Batu. Mana jagoannya? Nih gue jagoannya. Bang, Ya. izinin nih Bang Aput masak. Buset. Masuk. Izinin Bang Aput masuk. Eh, dia mau masuk kemana? Dalam. Ngapain? Bang makan. Kita lu makan gratis. Eh, bilangin sama Bang Aput. Apa? Kalau gampang lebih mantan gua. Lu makan apa nih, Bora? Mantan majikan. Bang, Ya. Bang Aput bilang dia datang tolong disambut. Eh, jangan sekali-kali dia datang ditantang. Sebab nih Bang Aput kalau udah kena ribut nih satu kampung dia tendang jatuh telentang. Coba tendang, tendang Bang Aput, tendang. Tendang. Ya, bukan gua. Ah. Ayo. Apa? Bang, Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Eh, gua ngadepin lu kagak bakal lari sebelum usus lu gua bikin berantakan. Bang, jangan takut sama serdadu. Karena senjatanya cuma belati. Ini hari dua jago pengen diadu kita sampai bakal mati. Buat mati mati. Ya, mati-matian. Iya. Bayar kagak seberapa? Nyawa taruhannya. Ntar dia bunyi. Mata kertas. Nyaru nih tuh. Tenang, itu baru satu ntar. Ayo. Gua lu jangan sampai kalah lu. Pegangan. Kendor dia, ayo. Jadi kalau jawara Bang Aput kalah gimana, Bang? Ya, ntar dulu penjara gua ada dua. Gitu. Kasih dulu yang tentang. Terusin, tambahin. Baru satu. Kali abang mau nambahin lagi. Jangan, ntar sore mau ulang tahun. Oh, di depan gua panggil. Gimana bangun lu injek? Lu ngobrol doang kagak nyopet lu. Gua pikir jagoan bang, tukang ojek depan gua panggil. Gondrong nyopet, kali Bang gondrong doang kagak nyopet. Wah, iya. Mana dia jagoan lagi? Tuh, masih ada. Pilih maunya yang mana? Hah? Maunya yang mana? Ah, gua kagak mau milih. Lah emang apa? Lu aja. Mana dia teman gua? Lah mana Ah. jagoan? Apa lu takut? Ini Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Nah, ini lu. Hah? Bang, ayo masuk. Lu mau masuk kemana? Gua tanya di satu rombongan dari mana, mau kemana? Dari tadi. Dari tadi. Dari tadi mau ngapain lu diem di sini? Bang makan. Lu mau makan gua satu rombongan. Abang dari mana katanya tuh? Duren sawit. Dari Duren Sawit. Jauh-jauh kemari mau ngapain? Eh, ini jauh apa kagak sih? Jauh. Ini apa sih? Malakasari. Ya. Dari Duren Sawit ke Malakasari mau ngapain? Mau makan. Mau nikah ya, Bang? Yo, nikah. Mau nikah? Ya. Nikahin siapa? Siapa tadi namanya? Lah, au. Empo Ara Empu Ara sama siapa? sama Abang Maput ya. Iya itu. Eh, asal lu tahu Empu Rara di sini banyak. Waduh banyak. Banyak, ada 5. 5. Mau 5-5-nya, Bang? Iya, mau. Kenapa katanya? Kenapa? Lucu banget. Itu. Siapa? Lu denger nggak? Bapak Mahpudin Hah? Dari mana? dari sono. Berarti punya gua. Kan juragan gua yang lemparin tuh. Dari rombongan juragan gua maksudnya. Ini sama rombongan lu. Ah, ini gua ya. Lo lagi pada ngomong kantong lo. Ngomong nyawer. Hah? Gatel. Ayo, yuk masuk. Masuk mana? Nong sono lah. Tadi babanya siapa? Bapak Mahpudin. Dari mana lagi? Bapak. Lalu enak banget pantai. 25.000. Dapat apa? Bukan, lu kalau mau dapet makan lu jangan ke sono. Nah, Gitu. 45.000. Kami cuma nasi uduk kan. Nah. Ini urusannya kayak berantem nih bang nih. Iya itu. Dari situ. Ini biarin, biarin. Ayo, ayo, ayo. Iya. Ah. Diambil. Lewat gue nih. Ayo. Dari mana? Masuk 20.000. Ada palanya berarti. Ada. Pegang. Jangan Lempar petasan lu ada petasan. Bagaimana? Dua tuh belakangnya ada tuh. Nggak jadi berantem dia. Ayo, lu mana itu? Kata orang-orang mah jackpot. Mana? Berapa itu? 50.000. 50.000 kagak bisa ngitung lu. Apa nggak bisa ngitung? Itu 200.000. 200 dari mana? Sini gua lihat. Orang selembar doang. Ini berapa nih? 50.000. Ini berapa? 50. Jadi berapa tuh? 100. Ini berapa? 50. Ini berapa? 50. Jadi berapa? 200. Itu. Bang, lu kasih tahu apa Bang Mahfud? Bener ya, bukan? Ya. Hah? Bang Aput. Lu kasih tahu sama Bang Aput tungtung alang-alang rumah gedang di pinggir jalan. Maksudnya? Biar kata kala gua buntung jawa gua mengayang. Nih, Bang Aput gua kagak kasih duduk di pelaminan. Lu pulang satu rombongan. Pulang. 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 Iya pulang. Kalau pulang palang pintu siapa yang bayar? Udah bayar. Lah. Lah gua belum. Kalau begitu Bang, terakhir kali tolong beliin Bang Abut peci hitam gua dipakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Iya, Bang Abut satu rombongan benci yang namanya berantem. Wah. Mending kita jalin tali persahabatan. Oh, jadi pagi hari ini lu banyak yang Dari tadi dong lu, nggak pakai ini kan ya. Nah, dulu gua tanya juragan gua, bagaimana juragan urusannya damai apa jangan? Bagaimana damai apa jangan? Terusin. Damai. Berarti namanya juragan gua cinta damai. Iya, habis kopi. Ya habis kopi. Nggak suka yang namanya Enggak, berkelahi. suka berkelahi. Damai. Damai aja. Wih. Kalau pagi ini kagak berantem, kagak dibayar. Cari. Ya tuh emang udah kayak gini. Wah, sa, ta, ta, wah, waduh, lompat kakinya. Wah. Pelan-pelan, lu kan satu motor sama gua. Jangan pakai pelan-pelan, Bang. Lu mau dibayarnya pelan-pelan, 1.000, 1.000. Dia bohongan mainnya jangan beneran. Jangan pakai bohongan, gua dibayar pakai duit beneran. Sikat. Emang lu mau makan pakai nasi-nasian? Nah, tapi kan sekarang ada yang namanya buah-buahan. Apa lu diem? Ada. Lu kagak mempan gigi. Wait, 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 wait. Nih, Ayo gua jagain. nih. Masih ada. Nih, lu mau kemana? Masih ada. Wait, what? Mana? Wait, Wait, what? Wait. Mau ngumpet ke mana? Nih. What? What? Ya, naik lagi. Juragan. Bagaimana terusin apa jangan deh? Lanjut. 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 Kalau kata juragan lanjut, juragan yang lanjutin. Jangan. Eh, lu yang punya. Ayo pegang, kasih, kasih. Ah, gua adu deh. Oh kata dia tinggal lanjut doang. Ayo. Kilo amat. Hey. Gua lagi ngadepin golok lagi dendinian aja lo. Bang Abon. Abang tetap mau masuk, Bang. Bang, pegang golok saya, Bang. Abang yakin kan? Bacok, Bang. Lah, emang apa? Ah, kalau ini nyebaca mati beneran. Gua tanya yang mau nikah siapa? Dia. Yang mau masuk siapa? Lah, gua jagoannya dia, Oh, bego. salah berarti, Bang. Kamu kagak masuk, ah. Eh, minggir. Jangan beneran, Bang. Udah tadi bohongan apa tek? Gua hampir ngap banget. Ya, tangan gua sakit. Apaan lagi? Apaan sih lagi PA? Akalnya sedang. Gua lihat apa Masya Allah. Eh, ada babanya. Gak apa-apa, kebeneran. Gua gak pakai laporan lagi ke rumah. Eh, bingung lagi gunting PA. Dia udah 5. No, yang mana yang mau masuk? No, Bang. Aku yang mau masuk mah. Tadi Bang Apun yang mau masuk. Ya. Tadi gua tanya yang bela-belain siapa? Gua. Lu tanya juragan lu tetap mau masuk apa lu mau pulang satu rombongan? Mau masuk, Bang. Ya, masih katanya. Gua ambil lagi. Ambil goloknya. Ya, bapak aja ambil. Lah, golok lagi dipegang. Berarti lu pulang satu rombongan nih. Ayo, Bang, pulang. Jangan lu. Gak mau. Ini terus ini. Oke, 200 lagi. Udah. Biar agak acem nih. Jangan dong. Ntar kalau lu potong kan gua nyobloknya bagaimana? Nyoblok tanggal 14 maksud gua. Mana dia? Masih ada Bang? Udah. Udah. Ya, Bang, aku udah capek. Iya, iya. Jawar-jawar abang udah pada kalah apa yang mau belum pada masuk? Ntar dulu Bang, gua ada 5 dikrok-krokin, ada delman kaki berode. Saat pertama emang abang perlu dipenuhi tapi masih ada syarat kedua. Ada Bang kalau mau dapetin suara mah. Nih Bang, tumbuh ketan jadi uli, ulinya kudu dicapein bertahun-tahun kampung aja juga belajar mengaji lagu Siki Abang tolong dikeluarin Bang. Jadi abang minta lagu Sike. Iya Bang, saya mau dengerin. Bang, orang hidup kasih diuji amal ibadah lebih banyaknya. Betul Bang. Bertahun-tahun anak kampungan aja juga belajar ngaji lagu Sike abang minta ya Bang. Mana Bang? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa jid wa adim wa anim wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zayyin abadik wa asraf abadik وأسأل العرب والعجم وإمام طيبة والحرام وترجمان بلسان الكلام ومنبع العلم والحلم والحكمة. الحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد زده الشرف يا رب وكرما وتعظيما ومحابة ورفعة وبرا.